e fonua ko eni ko ʻAositelēlia tefito ki he matakali Ngunnawal, pea mo e Ngambri ʻoku nautolu ʻa Kenipela ni. ʻOku ou fakatulou atu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ka ko e ʻulu ʻo Haʻa Maʻafu mo Haʻa Ngata Tupu, ʻoku meʻa heni mo hono fale. Kae ʻumaʻā foki e Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho, ka ko e Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he houʻeiki kotoa pē mo e ngaahi haʻa, tauhi fonua mo e fale ʻa matāpule, pea pehē ki he kau taki fakapolitikale ʻo e fonua ni, pehē foki ki Tonga. Kae ʻumaʻā ʻa e kau taki lotu, mo e kau taki ngaahi kupu fekauʻaki, pea mo e Tonga kotoa pē ʻi he tapa ʻe fā ʻo e kolope ʻoku meʻa mai ki heʻetau polokalama ʻo e pongipongi ni. ʻEtau polokalama ʻo e pongipongi ni ʻoku ou ʻi heni pea mo Luseane Tuita Nakao Lafitani, pea ʻoku ou talitali lelei ia ke ma fakahoko atu ʻa ʻetau polokalama ki he kaveinga. Te u tuku pē kia Luseane ke ne fakahoko atu, ka ʻoku ou fakafiefia koeʻuhi ko e maʻu faingamālie ʻa Luseane ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ʻa e ʻalaha kakala ʻo e ngāue, pea ko ʻetau talanoa ki he kaveinga ko eni ʻe tuku atu pē ʻe Luseane. Ka ʻoku ou fakafiefia koeʻuhi ko e maʻu faingamālie, pea ʻoku ou fakamālō talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, kae ʻoange kia Luseane ke ne kamata mai. Mālō. Fakamālō ki he ngaahi fakatapu kuo ʻosi aofaki atu ʻi he pongipongi ni, kae ʻatā ke fakahoko atu e polokalama ko eni ʻalaha kakala ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau ʻi he pongipongi ni. Ko e polokalama foki ko eni ʻa e ʻalaha kakala ʻoku tau talanoa ai ki he kakai tokolahi naʻa nau fai mai e ngaahi ngāue maʻongoʻonga mei he taimi kimuʻa, pe ko e taimi ko ē, especially taimi ko ē Renaissance ʻi ʻIulope. Ko e piliote foki ko eni foki ko ē naʻe kamata ia ʻi Florence ʻi ʻĪtali. Pea naʻe kamata ia ʻi he senituli 14 mo e 15, pea mākape hake ai e ngaahi meʻa ne holo, pea ngalo, pea fakaʻauha ʻi he lolotonga ko ē Dark Ages, pe ko e kuonga fakapoʻuli, pea mo e Middle Ages, kuonga lotoloto. Naʻe mākape hake eni ʻa e kau ako mo e kau tufunga ʻi he tā tongitongi, tā fakatātā, faʻu tohi, faʻu maau, faʻu mūsika, ko e kau saienisi mo e kau ʻenisinia, kau filōsefa ʻi he taimi ko eni. Hangē ko e lau ʻa e, ke tau fakatokangaʻi e Renaissance ko e taimi eni e fanauʻi foʻou, pe ko e toe kamata ʻa māmani. Naʻe ʻilo ʻa e ʻomai, toe ʻomai pea tau toe sio ko ē ki he taimi ko eni naʻe mahuʻinga ʻaupito, he naʻe toe fakamanatu mai ʻa e ngāue lahi ʻa e kau Kalisi mo e kau Loma ʻi he taimi ko ē mei he antiquity. Naʻe ngalo foki e hoko e ngaahi tau pea maumau e ngaahi meʻa ngaungauʻi, maumau e ngaahi fale, ngaahi tā tongitongi, ngaahi tā fakatātā ʻi he lolotonga ko ē lele ʻa e tau ʻi he taimi fakapoʻuli mo e taimi Middle Ages. Kae kehe, ko Pilitānia mo Siamane mo Falanisē, naʻa nau toe kau pē ʻi he liliu lahi ko eni, ʻi he ʻosi ʻa e Middle Ages. Pea ko e taimi eni naʻe feinga ai ʻa ʻIulope ke nau toe ako mo fakamanatu ʻa e filosofia fakakalāsike mo hono ngaahi mahuʻinga ʻi he ʻaho kimuʻa. Ko e ʻaho ni, ko e tangata ʻoku ou fie talanoa atu ki ai mei he Renaissance, ko e taimi ko eni, ko e tangata mālie ʻaupito. Ko e tangata ko eni, ʻe lahi ʻa tautolu ko ē ʻi heʻetau tupu hake ko ē he ako, mo e ako high school, mo e kolisi, ʻalu ai ki he ʻunivēsiti, kakai ʻa moutolu, houʻeiki mo, naʻa nau fai ako ki he literature, pe ko e literature ʻi he lea fakatonga. Naʻa mou talanoa pea mou ako ki he tangata ko eni. Ko e tangata ko eni ʻoku kei talanoaʻi ʻe māmani. Ko e ʻuhinga ko ʻene ngaahi ako, Ko e ʻuhinga ko ʻene ngaahi tui fakapolitikale. Ko e tangata ko eni ko Dante Alighieri. Tangata mahuʻinga mālie ʻaupito e tangata ko eni. ʻI he faiva faʻu maau, naʻa ne toe faʻu tohi, ko e filōsefa ʻa e tangata ko eni. ʻA ia ʻoku hangē ʻa Dante ʻi heʻeku sio ki he kakai tokolahi mei he Renaissance, naʻe ʻikai ke nau tāutaha pē ki he tāmaka, ē, pe ko e faitohi. Hangē ko ʻetau talanoa kimuʻa ki he ngaahi kakai ko eni mei he polokalama kimuʻa ʻa e ʻAlaha Kakala. Naʻa nau engineer, ē? Tau sio atu naʻa nau engineer, naʻa nau faʻu, builders, they were builders, naʻa nau toe langa. ʻIo, naʻa nau toe langa, kātaki, kātaki. Pea ko e kakai ia ko eni naʻe ʻikai ke nau hangē ko e tau pehē, ko e talēniti ʻo Siua ko e faʻu tohi. Ko ʻetau sio tautolu ki ai hangē ko e Michelangelo mo e Donatello mo e kakai ko ia. Naʻe ʻikai ke nau tā fakatātā pē. Naʻe ʻikai ke nau ō pē ʻo tāmaka. No. Maʻu ʻe nautolu e talēniti ke nau fai e meʻa kotoa. Toe hū ai mo e engineer, mo e ngaahi meʻa kehekehe. Kae kehe, tangata ko eni ʻa Dante Alighieri, hangē ko ʻeku lave kimuʻa, ko e filōsefa, ko e faiva faʻu maau, faiva faʻu tohi ʻi Florence, ʻi ʻĪtali, ʻi he, naʻe fāʻeleʻi e tangata ko eni he 1265. 65. Pea ne siʻi pekia ʻi Sepitema 1321. 21. ʻA ia naʻe kei siʻi pē tangata ko eni, naʻe taʻu pē 50 tupu ʻene moʻui māmani. Ka ʻi he kiʻi taimi siʻi ko eni, naʻa ne fai e fuʻu ngāue lahi. Lahi, fakaʻuliʻuli, moʻoni. Fakaʻuliʻuli ʻi māmani. Ka ko ʻene, tau sio he ko e meʻa te u kiʻi talatalanoa he ʻaho ni, he ʻoku lahi ʻene fuʻu ngāue. Mahalo te u focus pē heʻene faʻu e tohi ko ē ko ē ʻoku tau ʻosi meaʻi ʻe houʻeiki mo moutolu meʻa mai he pongipongi ni, ko e Divine Comedy. Ko ʻene foʻi faʻu ko ē naʻe ʻiloa ʻaupito. He naʻe fakapolitikale ʻene faʻu e foʻi meʻa ko eni, ʻo fakahangatonu pē, ʻo fakatatau pē ki he meʻa naʻe hoko ʻi he taimi ko ia. Kapau te tau sio ki he Divine Comedy, ʻanai ʻi he lelele ko eni e talanoa ko eni, ʻe ʻi ai ʻetau kiʻi, ʻoku ʻi ai ʻeku kiʻi maheni, mo ʻeku kiʻi mahino ki heʻene foʻi faʻu ko eni. Ko e talu hono faʻu ʻe he tangata ko eni e Divine Comedy, mo hono talanoaʻi, tālangaʻi, discuss he kau ako ʻi māmani, ʻa e ʻuhinga totonu ʻa e foʻi meʻa ko eni, ʻa e Divine Comedy. Naʻa ku kole ange kia Siosiua ke ne hanga ʻo fakatokangaʻi ange ʻa e Divine Comedy. Ē? Pe ʻi ai hano foʻi fakatonga lelei ʻa e Divine Comedy, pea toki hoko atu ʻetau talanoa. Ko e fakaʻofoʻofa pē ki ai Luseane fakatatau ki he ʻuhinga ʻa Dante, ʻa Dante. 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 Ko e, ʻa Dante ko e faiva ʻo e toputapu. Ē? Ko e kiʻi fakaʻofoʻofa pē ia, he ʻoku ʻikai ke u hanga fakatokangaʻi mei he foʻi lea comedy ka ʻoku ou fakatokangaʻi mei he foʻi lea ko ia ko e faiva, pe ko e tufunga ʻo e toputapu. Ē, ko ʻene hanga ʻo faʻu ʻa e foʻi ouau toputapu ʻi he ʻuhinga fakaefaiva. Ē? ʻO toe ʻi ai mo ʻene fakaʻuhinga ʻana ki he talanoa ʻa e Siasi Katolika, ki he talanoa ki pulekatolio mo hēvani, ē? He ko e ʻuhinga foki naʻe faʻa lahi hono tālangaʻi Siua. Ko e hā e meʻa naʻa ne ui ai e foʻi faʻu ko eni ko e Divine Comedy. ʻOku tau ʻiloʻi ko e divine ko e fakaʻotua, ē? Ko e comedy, ko ha meʻa ʻoku fakaoli, ē? Pea ʻoku nau pehē ko e hā e meʻa naʻa ne hanga ʻo ʻomai e foʻi lea ko e divine, ʻo fakatahaʻi mo e foʻi lea ko eni ko e comedy. Pea ʻoku ʻikai ko ʻene ʻuhinga ʻoʻona ko ʻene hanga fakakataʻi ʻa e divine, ʻikai. Ko ʻene hanga pē ko e talanoa ʻa e tangata ko e taha. Ko ʻene pehē ʻe ia, he ko e kātoa foki ʻomai ko eni Siua ko e fakakaukau pē, ngaahi fakakaukau pē ʻa e kakai ako ki hono fakaʻuhingaʻi e foʻi maau ko eni, ē? ʻA e Divine Comedy. Ne pehē ʻe ia ʻoku ʻikai ko ʻene hanga ʻo fakakataʻi e meʻa ko eni. Ka ko ʻene hanga pē ʻo feinga ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi mai ʻene sio ko ē ki he teachings ko ē, pe ko e akonaki ʻa e siasi ʻo kau ki heʻete, ʻosi ko ē ʻete moʻui he māmani ko eni. ʻIo. Pea ʻoku ʻi ai ʻetautolu talamai foki. Kapau te ke angalelei, te ke ʻalu ki hēvani. Kapau te ke angakovi, te ke ʻalu ki heli. Pea ʻoku toe ʻi ai hangē ko e tui ʻa e Siasi Katolika Loma, ʻoku te ʻuluaki fononga atu ki purgatory, ʻIo. pe ko Pulekatolio. Pulekatolio. Pulekatolio, Luseane, ʻio. Pea ko e feituʻu ē ko ē te te talitali ai, pea te toki lava ko ē ʻo hū atu ko ē ki hēvani. Kae fai hono hūfia ange kita pea mei māmani, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga, ʻa ia foki ko e talanoa ko ē ʻa e tangata ko eni ʻa Dante. Ko ʻene feingaʻi ke kiʻi fakamaʻamaʻa mai ʻa e ilifia ʻa e kakai he taimi ko ia, ki he taimi ko ē te nau mate ai pe te nau ō ki fē. Pe ʻe lava ke nau hū ki purgatory, pe ʻe lava ke nau hū mei ai ki palataiso. Paradise, ʻA ia ʻoku, ko ʻene faʻu ko ē foʻi Divine Comedy naʻe different chapters, ē? ʻIo. Kongokonga, pea ne hanga ʻo talanoaʻi ʻene pehē ko ē, ko ʻete ʻalu ʻe pehē pē ia, ko ʻete ʻalu ʻe pehē pē ia, ē? Ko ʻene feingaʻi ke fakasiʻisiʻi e ilifia ʻa e kakai, he ko ʻene pehē ʻe ia, naʻe fuʻu fakamamafa ʻa e siasi ia ki hono fakailifia e kakai, mo hono control e kakai he taimi ko ia. Pea ko ʻene feingaʻi mai ke ʻoua te nau fuʻu. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ko ē ʻene Divine Comedy. ʻOku hangē haʻane kiʻi fakamaʻamaʻa mai e tokāteline ʻa e siasi, te te ʻalu ki hē mo ē, mo ē, mo ē. ʻIo. ʻA ia naʻe kiʻi fakafepaki lahi ʻaupito ʻa Dante, ē? Mālie, mālie, Ki he, mālie. ʻIo. ki he teachings pe ko e akonaki ʻa e siasi he taimi ko ia. Pea ko e meʻa ko ia ē Siua, mo e kāinga, houʻeiki mou meʻa mai. Ko e meʻa fakailifia eni he taimi ko ia. ʻIo, mola. Ko e taimi ko eni ko e pule fakaleveleva ko ē ʻa e Tuʻi Tapu, ē? ʻI ʻĪtali mo Loma, mo ʻene kau he politiki ʻa e fonua. Taimi ko eni foki ko e ʻū ngaahi ko ʻĪtali naʻe divided, ē? Ne ʻū feituʻu kehekehe. Pea naʻa nau puleʻanga kehekehe ʻū feituʻu ko eni, ē? Pea ko e taimi ko eni naʻe lahi ai e tau sivile ʻi Loma, ʻi ʻĪtali, tau atu ʻa Florence mo e feituʻu mo Milan, tau mai ē mo ē, ē? Tau mai Pisa mo ē. Ka ko e foʻi power ko ē, ko e foʻi mafai ko ē naʻe tuʻu ʻi ʻolunga, ko e mafai ko ē ʻo e Tuʻi Tapu. Tuʻi Tapu. ʻI Loma. Pea naʻa ne hanga ʻe ia ʻo manipulate, ʻo fetongi holo e ʻū meʻa naʻe hoko ʻi he feituʻu ko eni ʻi ʻĪtali, ʻi heʻenau fiemaʻu. Manatuʻi naʻe fiemaʻu he siasi ke ne hanga ʻo maluʻi, pea ne hanga control kātoa ʻa ʻĪtali he taimi ko ia. And not only that, Siua, ka ko ʻIulope. He naʻe toe kau mai mo e ʻū fonua ʻIulope he tau ko eni ʻa e fakalotofonua ʻa ʻĪtali. ʻIo, mola. Pea ʻoku pehē, tau foki ko ē kia Dante Alighieri. Naʻe pehē ko ʻene faʻu ko ē taʻanga ko eni, ko ʻene sio ki he maite, ē? Mo e ivi he Siasi Katolika Loma. Mo ʻenau faʻahinga meʻa pē ʻanautolu ʻa e Tuʻi Tapu, naʻe pehē pē ko ē he Tuʻi Tapu. Ke pehē, ʻoku pehē. Pea kapau he ʻikai ke pehē, ʻe aʻu mai kau sōtia ʻa e Tuʻi Tapu, ʻo fakaheka koe ʻo ʻave ʻo tuku ha feituʻu kehe, ē? Tōtō atu e Tuʻi Tapu, ʻa Vatikano ia he taimi ko ia. Tōtō atu ʻaupito, pea nau fuʻu mafai, Luseane, ē? ʻIo, pea ko e meʻa pē ia he taimi ko ia, Siua, ē? ʻIo. That was it. ʻOku ʻikai ke toe pehē atu siʻi naʻe tonu ke ʻoua pehē. No. The way it was, ko e meʻa pē naʻe hoko he taimi ko ia. ʻA ia, mo ʻenau sio ko ē ki he Tuʻi Tapu kehekehe. ʻOku ʻikai ko e pehē ko e Tuʻi Tapu pē taha. Ko e ngaahi Tuʻi Tapu kehekehe, ko ʻenau pehē ke ko ʻenau Tuʻi Tapu, te nau fai e ngaahi meʻa. ʻIo. ʻI ai e ngaahi Tuʻi Tapu naʻa nau fai e ngaahi meʻa ʻoku lelei, ē? ʻI ai e ngaahi Tuʻi Tapu naʻa nau fai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke lelei. Pea naʻe ʻi ai pē ngaahi fāmili naʻa nau kau hono control, hono puleʻi ʻa ʻĪtali he taimi ko ia. Ko e fāmili ʻoku talanoa ki ai he polokalama ʻe ua kimuʻa, ʻa e kau Medici. Kau Medici ko eni ʻi Florence. Ko e fāmili maʻu meʻa naʻa nau, ko e kau pangikē, ia naʻa nau pangikē, ē? Pea ko e fāmili ko eni naʻa ne control lahi ʻa Florence, pea naʻa ne feinga ke, ko e fakafepaki maʻu pē ka ko ʻene feinga ke ʻoua ʻe haʻu e Tuʻi Tapu mo Loma ʻo puleʻi ʻa Florence. Puleʻi ʻa Florence, he taimi ko ia, hē. Pea naʻe faʻa hanga ʻe he Tuʻi Tapu ʻo tauteaʻi nautolu, ē. Fai ʻū meʻa kia nautolu ka naʻe kei tuʻu pē ʻa e fāmili ia ko eni. Pea ko e fāmili ko eni naʻe lahi taha ko ē ʻenau hanga ʻo tokangaʻi ʻa e kau artist pe ko e kau tufunga ʻi he taimi ko ia, ē. Manatuʻi ko e kau tufunga lahi, ko ʻenau ngāue pē ko e faʻu tohi, mo e tā maka, mo e ʻū meʻa ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ha paʻanga foki he taimi ko ia, hē. ʻAlu atu leva e kau Medici, mo e kau Tuʻi Tapu, ʻomai e kakai ko eni ke nau fai e fanga fuʻu tā ko eni, fanga fuʻu fale lotu fakaʻofoʻofa ko ē ʻi Loma, mo e kātoa e ʻū feituʻu ʻi ʻĪtali, hē. ʻO tokangaʻi nautolu, nau sponsor ʻe nautolu e kakai ko eni. Pea ko e meʻa ko ē naʻe maʻu ai e moʻui e kakai ko eni, ko ʻenau nofo ʻi he ʻaofinima ʻo e Tuʻi Tapu mo e Siasi, pea mo e fāmili Medici, mo e ngaahi fāmili maʻu meʻa pē ko ē ʻi ʻĪtali. ʻA ia ko ʻetau sio atu, ko e anga ia ʻo e taimi ia ko ia, hē. Pea naʻe fakaʻofoʻofa e ngāue, pea ʻoku kei aʻu mai ki he ʻaho ni, hē. Aʻu mai ki he ʻaho ni e ngaahi ngāue ko eni ʻene kei tolonga mai. Pea ʻoku tau, we're so lucky, ʻoku tau lava ʻo mamata ki he ngaahi ngāue ko eni, mahalo ka one day, mahalo kapau ʻe lava ke tau toe ō atu ki muli, ko moutolu ko ē mou lava ʻo folau atu ke mou mamata ki he ngaahi ngāue fakaʻofoʻofa ko eni ʻa e kakai ko eni. Ko e Divine Comedy. Ko ha sio fakamaʻamaʻa, pe ko ha fakaʻamu ki heʻetau fononga ʻi he ʻosi ʻetau moʻui ʻi māmani. Pe fakatatau ki he tui ʻa e Katolika, te tau ʻalu ki heli pe ko pukatolia. Pulekatolia. Sorry. Pulekatolia, ʻio, sai pē, sai. Pulekatolio. Pea hēvani. ʻA e anga ko ē, ʻa e talanoa ko ē ʻenau Tohi Tapu. Heli, hēvani, pulekatolia. Foʻi feituʻu ko ia ʻe tolu, hē? Naʻe kamata ʻe Dante hono faʻu e lea fakaʻĪtali. Sio ange ko e sio. Not only naʻe faʻu tohi, ka ko ia naʻa ne ʻomai ʻo fuofua faʻu e lea fakaʻĪtali ke ngāueʻaki ʻi ʻĪtali hono kotoa. Taimi ko ia ko e lea fakalatina pē, ē? ʻI he tohi. Lea fakalatina pē ʻi he tohi naʻe faʻu, naʻe fai ʻaki ko eni e ako, ʻa ia ko e kau pātele, mo e kakai ako ko ia, ko e lea fakalatina pē. Haʻu leva ʻa Dante ia ʻo sio, ko e kiʻi kau e kakai taʻeako, pe ko e kakai taʻe ʻi ai hanau paʻanga, ʻi he lava lau ha meʻa, ʻoku ʻikai ke nau lava lea fakalatina. Unless ʻoku nau ō ki he ngaahi ʻapiako ko eni. Hanga leva ʻo kamata ke ne faʻufaʻu mai e lea fakalatina, ʻo ne hanga ngāueʻaki ʻa e lea fakatasikani, pe ko e Tuscan dialect, ʻo kamata ʻaki ai ʻene faʻu e lea common language, ē? Pe ko e lea ko ē ʻa ʻĪtali ko ē ʻi he taimi ni. Ko e meʻa ko ē tau sio ki he mahuʻinga e kakai ko eni. ʻOku ʻikai ke nofo pē ʻo faʻufaʻu maau pē, pe faʻu tohi. Toe ala mai ʻa Dante ia ʻo faʻu, ʻo ne kamata faʻu e lea ko eni ʻoku ngāueʻaki he taimi ni, ko e lea fakaʻĪtali. ʻI ai e kau faʻu tohi lalahi ʻi māmani, Siua, ʻiloʻi he kakai ko ē ʻoku nau ako ki he literature, ē, ʻi māmani. Pea ko e kau faitohi ʻiloa ʻaupito hangē ko e kakai ko Geoffrey Chaucer ʻo Pilitānia, John Milton Tennyson, ē? Tau maheni pē ko e kakai ko ē ʻoku nau ako e literature, ʻoku nau ʻiloʻi e kakai ko eni. Ko e kakai ko eni ʻoku nau meimei ʻotua ʻaki ʻe nautolu ʻa Dante. Nau feinga ke fai ʻenau tohi tatau, ʻo fakatatau ki he tangata ko eni pea naʻa nau mahuʻingaʻia ʻaupito he ngāue ʻa e tangata ko eni. Pea mo ʻene founga faʻu, mo ʻene founga compose ko e sētesi ʻi heʻene ngaahi talanoa. Naʻe pehē naʻe tala, ko e hingoa ʻene tā. Lahi ʻū meʻa naʻe fai ki he tangata ko eni hono ʻū hingoa. Naʻe pehē naʻe tala ko Dante, ko e tamai ia ʻa e faʻu lea fakaʻĪtali. Ē? ʻA ia ko ʻetau fanongo pē ki ha taha ʻoku ne talanoa fakaʻĪtali mai, pea ke manatuʻi leva. Ko e founder. Ko e founder, ko Dante. Te ke pehē atu ko e lea fakaʻĪtali mai ha taha te ke pehē atu, ʻoku ou ʻiloʻi atu ko e taha naʻa ne faʻu hoʻomou lea. He ʻoku ou tui au ʻoku lahi pē kau ʻĪtali he taimi ni ʻoku ʻikai ke nau manatuʻi e meʻa ko eni, ē? Ka te ke pehē atu, ʻOku ou ʻiloʻi au ia e tokotaha naʻa ne faʻu hoʻomou lea. Dante Alighieri. So ko e meʻa ko ia ʻoku tau ako he ʻaho ni. Meʻa naʻa ku ako ʻe au. ʻOku ʻiloa, toe ʻiloa pē ʻi ʻĪtali, kātaki. Toe ʻiloa pē ʻi ʻĪtali pea nau fakahingoa ʻa e tangata ko eni ko e il sommo poeta. Mālie. Supreme poet. Ē? Supreme. Ko ʻene ʻai pē ko ha meʻa ʻai ko e supreme, te ʻiloʻi leva ko e ʻikai ke toe ha meʻa ʻe laka ai. Mālie lahi. Supreme power. Ē? Ko ha ivi ʻoku ʻikai ke toe lahi ange ai. ʻA ia ko e ui ko e siana il sommo poeta. Supreme poet. Ko ʻenau sio ko ē naʻe ʻikai ke toe ha taha ʻi māmani ʻe laka ʻia Dante. Ē? ʻOku ou saiʻia ʻaupito, ʻoku ʻi ai ʻeku fakaʻofoʻofaʻia ʻoku ʻi he lea faka-ʻĪtali Sio. ʻOku ʻikai ke fuʻu poto he lea, ka ʻoku ou saiʻia ʻaupito he anga ko ē fanongo ki ai mo e anga ko ē ongo lelei ʻaupito. Ongo lelei, tō lelei ia ki hoku telinga, ē? ʻOku ʻi ai e ngaahi lea ia ʻoku ʻikai ke fuʻu saiʻia he neongo ki hoku hūfanga he fakatapu hoku telinga. Ka ko e meʻa ko ē ki he lea faka-ʻĪtali ʻoku ou fakaʻofoʻofaʻia ʻaupito ia ai. Naʻe pehē foki ko e lea faka-ʻĪtali, ko e hā Sio, ko e language of love. Ē? ʻA ia ko ʻete fanongo ko ē ki he ʻofa, hangē meimei ʻalu hangē ko e faʻahinga talanoa ki he lea faka-Falanisē. ʻIo. Pea ko e tangata ko eni il sommo poeta, Dante Alighieri, naʻe ʻoange ki ai ʻa e foʻi fakalāngilangi ko ia, ko e supreme poet. Pe ko ha taha faʻu maau, supreme, kātaki. Tuʻukimuʻa, tuʻukimuʻa ʻaupito. Laulōtaha, ē, supreme, ē. ʻIkai ke toe fakatataua. That's it. ʻIkai ke toe fakatataua, ē? ʻA e tangata ko eni ʻa Dante. Naʻe kau ʻa Dante mo hono fāmili ʻi hono muimuiʻi ʻa e paati, pe ko e kau paati fakapolitikale, ko e kau Guelphs. Ko e paati politike naʻa nau kau fakakiʻi hake. Mo ʻenau, ko e pehē ko ʻenau feingaʻi ke fokotuʻu lelei ʻa e puleʻanga Loma. Ē? Pea nau kiʻi feinga pē ke kiʻi tukutuku hifo e ivi ko eni, mo e maite ko eni ʻo e Tuʻi Tapu. Ko e foʻi meʻa eni ʻoku mālie, ʻe kāinga mo houʻeiki. ʻI he taʻu 9 ko ē ʻa Dante, naʻe pehē naʻe lūlū atu e hala pea sio ki he taʻahine. Ko e taʻahine ko eni ko ʻene hingoa ko Beatrice Portinari. Taʻu 9 eni ʻo Dante. Mei hono Beatrice. Mei hono taʻu 9, naʻe manako ʻa Dante he taʻahine ko eni. Ka naʻe ʻikai ke mālie mo ia, he manatuʻi ko e taimi ko eni, ko e ngaahi fāmili tuʻukimuʻa pē ʻi he society, naʻe ʻosi mahino pē hono mali ʻona ia. Pea naʻa nau mali, ʻoku nau kei iiki ʻaupito mei he ngaahi fāmili ʻiloa, ē? ʻOsi fokotuʻutuʻu pē honau ngaahi, ʻosi fokotuʻutuʻu, ʻosi fakatauhoa pē he mātuʻa. ʻOsi fāʻeleʻi pē kiʻi tamasiʻi ia, ʻosi fakatauhoa mo e kiʻi taʻahine mei he fāmili ko ē, pe ko ha kau pisinisi, pe ko ha kau. ʻA ia naʻe tupu hake ʻa Dante ia, kuo ʻosi arrange mai hono hoa ʻona ia he fāmili. Pea naʻe mali leva ʻi hono taʻu 12 mo e taʻahine ko Gemma di Manetto Donati. ʻA ia ko Gemma eni naʻe mali ia ko ē mo Dante. Ka naʻe ʻikai ke ngalo ʻa e taʻahine ko Beatrice ʻia Dante. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau manatuʻi ʻa Beatrice, he ʻoku ʻasi ia he foʻi maau ʻiloa ko ē ʻaʻana ko e Divine Comedy. Naʻe ʻikai ke ʻasi ʻa Gemma ia. Sio ange koe ki he meʻa ko eni. Mali ʻa Dante mo Gemma, ka naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo fakahū ʻene tohi maau, mo ʻene laulau taʻanga mo e meʻa ko ia. ʻAsi maʻu pē ʻa Beatrice ia neongo ʻi he tala hisitōlia, naʻe ʻikai ke feleaʻaki ia mo Dante. Foʻi sio pē ʻa Dante he mamaʻo ʻene taʻu 9, ʻofa ai pē ia ai. Pea faʻu maau ai pē ki ai, pea tātānoa ai pē ki ai. Mali mo Gemma. ʻIkai ke ne fakahū ʻe ia siʻi hingoa Gemma haʻane foʻi maau ʻe taha. Fakaʻofa moʻoni ko Gemma ia. Pea ko Ka naʻe tali pē ʻe Gemma ʻe Luseane, ē? Tali lelei he ʻuhinga fakamaau, fakaetaʻanga, fakaefaiva, fakaetufunga, ē? Ko e tui au ko e taimi ia ko ia Siua. Pea naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha leʻo ia ʻa Gemma Lomi pē ʻo Tau manatuʻi ko e taimi ko eni, ko e taimi ko eni, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu leʻo mālohi e kakai fefine, ē? Taʻeleʻo pē no voice, no human right. ʻIkai ke, ʻio, naʻe tau tangutu pē Jema, he ʻoku ou tui naʻe ʻosi ʻiloʻi lelei he fefine ko eni naʻa ne sio pea fanongo he maau, ē? Pea naʻe hanga ʻe Dante ia ʻo kiʻi kofukofuʻi ʻa Beatrice ke ʻoua ʻe fuʻu ʻasi. Ka ko e meʻa naʻe talanoa ki ai e kau ako, ko e fefine ko eni ko Beatrice, neongo naʻe ʻikai ke na talanoa, ko e foʻi sio pē ʻi he ʻaho ʻe taha. Pea ʻikai ke toe ngalo ia Dante. Anyway, naʻa ku fakakaukau lahi ki he foʻi sio ko eni ʻa Dante he taimi ko eni pea ʻikai ke toe ngalo ia ki heʻene mate. Pea naʻe pehē, ko e tohi maau ʻa Dante, naʻa ne ngāueʻaki e faʻahinga lea ʻe Siua, ʻa ia, ko e ʻuhinga ko Beatrice, ngaahi taʻange ko ē ʻa Dante, naʻa ne ngāueʻaki e faʻahinga lea ki he ʻofa, ē? Pe ko e love, ko e courtly love, ko e ʻofa ko ē ʻoku, ē, fai kaumeʻa mo e te ʻalu ʻo ʻeva ki ha taha. ʻOfa ʻi he lolotonga ʻeva pē mo e fai kaumeʻa. ʻA ia ko e courtly love ia. ʻA ia ko ʻene tohi taʻanga mo e tohi maau. Naʻe laulau ʻofa pē ia, ē? Pea aʻu ko ē sio ki he Divine Comedy, naʻa ne fakahū ai ʻene ʻofa ki he fefine ko eni ko Beatrice. Mahalo ʻoku vale lau ʻa Dante ʻe Beatrice, ʻoku ʻalu atu ʻa Beatrice ʻo fai ʻene meʻa kehe ʻana, pea ʻoku mali atu mo e tangata kehe mo e meʻa ko eni ʻoku hoko ko ē he fantasy, ē? Fantasy ʻa Dante ki he fefine ko eni naʻe ʻikai ke toe tuku ia. Naʻe pehē naʻe toe kehe ange ʻa e laulau maau ia he ʻofa ʻa Dante. Naʻa ne tohi pea muimui ki ai e kau tohi maau lahi, ki heʻene talanoa ki he amore, faka-ʻĪtali, pe ko e love, pe ko e ʻofa, ē? Amoras faka-Kaliki. Amore faka-ʻĪtali, love fakapālangi, mo e ʻofa ʻi hotau faka-Tonga. Naʻe pehē ko ʻene ʻofa ʻia Beatrice ʻa e ʻuhinga ʻene tohi maau, pehē ko ʻene talanoa ʻana ia. Ko ʻene tohi maau pē ʻana ia ko e ʻuhinga ke ʻi ai ha feituʻu ke lava ke ne talanoa ai ki heʻene ʻofa kia Beatrice. Taimi lahi moʻoni ʻa Dante naʻe mole heʻene ʻofa ʻia Beatrice. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē he taimi ʻi heʻete kiʻi fantasy. Lahi e taimi ia, kapau te fantasy ki ha taha. Mole e taimi ʻo māmani mo e energy he fantasy, ē? ʻAlu atu e tokotaha ko ē ʻoku fai atu e fantasy ʻo fai ʻene ngāue kehe ʻana ia mo ʻalu ki ʻuta mo ʻalu ʻo tokangaʻi hono kiʻi fāmili. Ka te nofo atu kita mo e foʻi fantasy, mole hoto energy mo hoto taimi, ē? Kae kehe, ko kita ia ko ē ʻe mole noaʻia hoto taimi. Ko Dante. Ko e foʻi fantasy ʻaonga eni, Luseane. Foʻi fantasy ʻa Dante naʻa ne fai ʻe meʻa ko eni ʻo tau, ʻo tau lau ʻene maau he taimi ni pea tau mālieʻia heʻene maau he taimi ni. Ka naʻe fai pē ʻū meʻa ko eni ʻe Dante ʻi heʻene kamataʻaki ʻi heʻene ʻofa. Naʻa ne fakatātā ʻe ia ʻa Beatrice ʻe kāinga. Mālie. ʻOku ne pehē, ʻa ia ko e ʻuhinga ko ē ʻene ngāueʻaki e divine, fakaʻotua. Ko ʻene talanoa ki he divine pe fakaʻotua, ko ʻene talanoa ko ē kia Beatrice. Ē? ʻOku ne siofi mo tokangaʻi ia, pehē ʻe ia ko Beatrice ia naʻa ne nofo pē ʻo tokangaʻi ia, pea ne siofi ia fakalaumālie, pea ne toe fakahinohino ia fakalaumālie. Sio ko e ʻalu eni ʻa e fantasy ia ko ē ki he māmani ʻe taha. Ē? He ko e tangata ē ko eni ko Dante, ko e kakai eni ʻe toko fiha kuo nau hanga ʻo feingaʻi ke faivaʻi e foʻi meʻa ko eni. ʻA e foʻi Divine Comedy. ʻEnau feinga ko ē ke nau sio ki loto ki he ʻatamai e tangata ko eni. Very, very, very difficult. Ē? He ko e kamata ʻa e tangata ē ko eni mei heʻene fantasy ki he taʻahine ko eni, ʻo ʻalu, ʻalu ai pē ia, ʻo aʻu ki heʻene mate. Ē? Aʻu ki heʻene pekia. Ko e meʻa mālie ia Luseane ʻoku ou fie lave atu ki ai, ē? ʻI hoʻo talanoa mai ko eni ʻoku fakatupu ʻa e fakakaukau ki he fakamanatu mai pē kiate au ʻa e ivi ʻo e meʻa ko e ʻatamai, pea mo hono ʻalu ʻa ʻete moʻui fakaefakakaukau, ʻo nofo ʻi ha fakaʻofoʻofa ʻo ha meʻa, pe ko ha fefine, pe ko ha fale, pe ko ha, tangata. Pe ko e tangata, ka ko e meʻa ʻoku mahino mai mei heni Luseane ko e mālohi ʻaupito ʻa e ivi ʻo e hanga ʻe he fefine pē ko eni ko Petulisa ʻo ueʻi ʻa e meʻa lahi ʻi he ngāue ʻa Tante ʻo ʻalu ai ʻo ava mai ai ʻa e ngaahi ʻilo kehekehe. Pea ʻoku fakamanatu mai kiate au Luseane, fakamanatu mai ʻa Leonardo da Vinci naʻa ta talanoa ki ai, naʻe fai ki ai ʻa hoʻo ngāue kimuʻa ʻi hono fekau ko ē mo ʻene fakakaukau ko ē ki hono tā ko ē ʻa hai ko ē ʻa e fefine, ʻa e foʻi laʻitā, ʻe Leonardo. Siʻi ko ngalo ia. Ki heʻene taaʻi ko ē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama mo e ʻOtua, ko tāna ʻIkai ʻene taaʻi ko ē ʻa Mona Lisa. ʻA Mona Lisa, ē? Mona Lisa. He ko e foʻi talanoa foki ai naʻe teʻeki ai ke sio ia ʻia Mona Lisa. Ē? Ka ko e fakamatalaʻi pē ki ai ʻa e fakaʻofoʻofa e fefine ko eni, ʻa ē ko ē naʻa ne hanga tā ko ē, ko e foʻi. Pea ʻalu ai pē ʻo ne hanga ai pē ʻo fakatupu ʻi he foʻi talanoa e fakaʻofoʻofa ʻo Mona Lisa, ʻo ne hanga ai pē ia ʻo taaʻi ʻi he foʻi funga pē ʻo ʻene imagination, pe ko ʻene contemplation ʻi he lea fakapapālangi, pe ko ʻene vavanga. He ka te u fakafoki atu Luseane ko e mālie, he ʻoku fanauʻi mai he faʻahinga, ko hono hangē ko hoʻo talanoa, ko e fakalea, ko e fantasy. Ka ʻoku ou tui ko e ʻalu ia ko e imagination, mo e contemplation, mo e vavanga ʻa e tama e tangata ki ha meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, pea ko e foʻi keisi ko eni ʻa Tante ko Petulisa, ē? Ko Beatrice. Ka te u hanga ʻo. Mahalo he kuo u ʻosi fanongo he hingoa ko eni ʻi Tonga ʻe Siua, ʻoku ʻai ʻe nautolu e Beatrice ko e Pietisi ʻi Tonga, he? ʻA ia mahalo ko e Beatrice ia ʻa Dante ko e Pietisi ʻi Tonga, hono ʻai fakatongaʻi ʻa e hingoa. Ko ʻeku sio ko ē ki he tangata ko eni Siua. Hoʻo talanoa ko ē ki he meʻa ko e vavanga ʻa e ʻatamai. Ko e ʻalu pē ko ē ʻatamai ia ko ē ki loto, ʻo sio ki loto pea ne fakakaukauʻi he loloto ha meʻa, hū mai ʻū meʻa kehekehe ia ʻoku ʻikai ke te tapata si pē naʻe fakakaukau fēfē ʻa Mele ki he meʻa ko ia, ko e ʻuhinga ko e hū ko ē ʻalu e ʻatamai ki he feituʻu kehe. ʻAlu ia loloto ʻaupito ia. Tau foki mai ko ē kia Dante. Ko Dante eni tau toe. Ko hono fakatātā eni Luseane tau haʻu ki ai. Naʻe ako fakafilosofia Dante ʻi he ako Dominican ʻiloa ko e Santa Maria Novella. Ko e kau, naʻe kau he felāfoaki fakapolitikale ʻa e ongo faʻahi naʻa na fehangahangai, ko e kau Franciscan, naʻa nau muimui ʻe nautolu ʻa Saint Bonaventure, pea mo e kau Dominican, ko e kau muimui ia ko ē ʻa Saint Thomas Aquinas, ē? ʻA ia ʻoku ke faʻa talanoa kia Saint Thomas Aquinas. ʻA ia naʻe kau leva he ako mei he kau Dominican, ʻo muimui ʻe ia Saint Thomas Aquinas. Pea naʻe faʻa kau maʻu pē ia he felāfoaki ko ē kau Franciscan, ē? Pea mo e kau Dominican. Mahuʻinga ʻaupito he naʻe fakapolitikale ʻaupito, naʻe ʻikai ke nau talanoa pē he filosofia, ē? Naʻa nau talanoa he politikale he taimi ko ia. ʻA ia ko e kakai ko ē naʻe hangē ko Dante, naʻa nau muimui ʻe nautolu e kakai mahuʻinga ko eni, pea nau ako ʻenau ngaahi tokāteline, ʻo ʻai leva ke nau moʻui ʻo nau moʻui ʻaki ʻe nautolu, ē? Naʻe hū holo he ngaahi potungāue. Ko Dante naʻe toe hū holo pē he ngaahi potungāue fakapuleʻanga pe ko e ngaahi guilds. Koeʻuhi ko ʻene tui, pea mo e tokoni fakapaʻanga mo e fiemaʻu pē ʻa e taimi ko ia ki he kau artist. Kapau naʻa mou manatuʻi ko Donatello pea mo Michelangelo, naʻa nau toe kau, nau toe hū holo he ngaahi puleʻanga, ē? He ngaahi ngāue fakapuleʻanga. Ko e ʻuhinga pē ko e sio ʻa e kakai mahalo ʻi Florence he taimi ko ia, ʻoku ko honau ʻatamai ʻoku tonu ke ʻomai ia ʻo fakahū he ngāue fakapuleʻanga. Te nau lava fakakaukauʻi e ngaahi lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ʻi he ngaahi council ko ē ʻa e puleʻanga. Kae kehe, naʻe toe kau pē mo Dante he hū he ngaahi council kehekehe. Ko e foʻi taimi ko ē naʻe hū ai ko ē ʻa Henelī hono fitu. mei Luxembourg ki ʻĪtali ʻi he tau. Naʻe sio ʻa Dante ia, ko e taha totonu eni ia ke ne fakafoki ʻa ʻĪtali ki he puleʻanga hau ʻo Loma, pe ko e Holy Roman Empire. Tangutu leva Dante ia ʻo fai ʻene foʻi tohi. Tohi ia ka Henelī Fitu, ʻi heʻene mamahi ke ne fakaʻauha e kau tuʻu fakafetau ki he puleʻanga hau, he? Foʻi tohi ia ko ē ʻaʻana, ko ʻene tohi ia ko ʻene pehē, mahalo ko e sea eni ko eni, ko e tangata eni ko eni te ne lava ʻo toe fokotuʻu mālohi mai puleʻanga hau ʻo Loma. Taimi ko eni naʻa ne faʻu ai ʻene tohi, ʻoku ʻiloa ʻaupito ʻi māmani ʻoku kei talanoaʻi pē. Ko e tohi ko eni ʻoku ui ko e De Monarchia. ʻO ne talanoa, De Monarchia, De Monarchia, ko ʻene talanoa ki he fakakaukau ko e universal monarchy, pe ko e pule ai ʻa Henelī Fitu. ʻA ia ko e universal monarchy ko ʻene pehē ko ē ke puleʻi kātoa pē ʻe he foʻi tokotaha. Ē? ʻIo. Faka-universal. ʻE tuʻi pē taha. ʻE tuʻi pē taha. Meimei ʻalu faka-absolute, ē? ʻIo, he ʻoku sio, naʻe sio ʻa Dante ia, ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē ʻi ʻĪtali he taimi ko ē he tau atu e feituʻu ko ē mo e feituʻu ko ē, hū mai ʻIulope ki hē. Ko ʻene sio ʻaʻana ʻoku totonu ke toe fakafoki mai e Holy Roman Empire. Ke ne hanga fakatahatahaʻi ʻa ʻĪtali, ē? ʻIo, moʻoni, moʻoni lahi. ʻA ia pē ko e universal monarchy. No more different, he? ʻA e ngaahi pule, pule atu pē ʻa Florence ia, pule atu ʻa Pisa, he? Pule atu ʻa hai he feituʻu ko ē. ʻA ia ko e foʻi tohi ia ko ē De Monarchia. Kapau te mou, ko moutolu ko ē mou ako he ʻū meʻa ko eni, te mou ʻiloʻi e tohi ko eni. ʻA ia ko ʻene tohi ia ko ē ki heʻene tui ko ē ki he universal monarchy, ē? Ko ʻene tohi ʻe taha ko e Documenti de Amore. Ko e foʻi tohi ko eni ki he fakakaukau mo e ngaahi akonaki ki he ʻofa. Lessons of Love. Documenti de Amore, Lessons of Love. Ngaahi akonaki ia ʻa Dante ki he ʻofa. So, ʻoku kei laulau pē ʻa Dante he ʻofa. Mālohi moʻoni. Mālohi ʻaupito pea ko e tau. ʻOku kau foki Luseane ʻi he tokotaha naʻa ne hanga fuofua kamata mai ngaahi tohi lalahi ki he meʻa ko e ʻofa. Ē? Of course, ʻio, ʻaupito. He ko e ʻi he kamataʻanga ʻo e Renaissance, ē? ʻIo, ʻio, ʻio. He ko ʻete sio ki heʻene ʻū tohi kātoa naʻe ʻi ai e ʻuhinga. Pea ko e faʻu tohi ʻa e kakai, mo e faʻu hiva, mo e faʻu maau, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. He ʻikai ke tangutu pē ʻa Mele ʻo faʻu foʻi maau pea faʻu haʻane foʻi hiva. Ko e faʻu ki he tokotaha naʻe tokanga ki ai, ē? He ʻoku talanoa e kakai ki he ʻū faʻu hiva, hangē ko e faʻu hiva ʻi Tonga. ʻOku ʻi ai hono ʻuhinga e faʻu hiva ʻa hai, ʻai ha foʻi hiva ʻofa ia pea ʻoku te hēhēʻia kita he te fanongo ki ai. Ka naʻe faʻu e foʻi hiva ki he tokotaha, ē? Ko e fakakaukau ʻofa mo e manako ʻa e tokotaha ko ē ki he tokotaha, ē? Faʻu hiva kakai fefine ki he kakai tangata maau. Faʻu hiva kakai tangata ki he kakai fefine. Ko e ʻuhinga ko e ʻofa. Just because of amore, ē? ʻOfa. Ko e Divine Comedy naʻe ʻuluaki ʻiloa ko e Commedia. ʻA ia naʻe sio pē ia ko ha foʻi fakakaukau, ʻa e light teachings ke kau ki heʻete ʻalu ko ē ʻi heʻete mālōlō, ʻi heʻete pekia, ʻi heʻete mate. Here. ʻA ia naʻe pehē ko e foʻi taʻanga mahuʻinga taha ʻi heni ko e kuonga, ʻi heni ʻi he kuonga Middle Ages, pe ko e kuonga lotoloto. Pea mo e Renaissance, he naʻe ʻalu kamata mai mei he kuonga ko ē haʻu ki he Renaissance, pe ko e Renaissance. Mo e ngāue faka-literature mahuʻinga taha eni ʻi he lea faka-ʻĪtali. Ko ʻenau tala pe ko ʻenau ʻai, ko e foʻi ngāue ko eni is the most important, mahuʻinga taha eni ʻi he lea faka-ʻĪtali. That's an amazing thing, Siua. Ke pehē mai ʻa e meʻa fakaofo lahi ia. Ko e foʻi maau ko ē ʻa Luseane naʻa ne tohi he taʻu kuo ʻosi. ʻOku mahuʻinga taha ia ʻi he lea faka-whatever, ē? Ka pehē mai ha taha ko e, that's unbelievable. Fuʻu meʻa lahi, ʻio. Naʻe fetuʻutaki vāofi ʻaupito pea mo e tangata ako ʻa Saint Aquinas. So ko Saint Aquinas eni tuʻo ʻasa ke. Ko hono hingoa ko Father Nicholas Brere. Taimi ko eni naʻe tuli ai mei Florence ʻa Dante. Kapusi mei Florence, ko e ʻuhinga, Ko ʻene faʻahinga tui ko eni mo ʻene faʻahinga talanoa ko eni, ē? Against e Tuʻi Tapu mo e against e ʻū meʻa ʻoku sio ko ē ʻoku fehālaaki, ē? He ʻoku pehē ia tuku ā hono fakailifiaʻi, ko ʻene foʻi talanoa foki ʻi he Divine Comedy, ko hono fakailifiaʻi ko ē kakai he siasi. Mo e aʻu pē ko ē ki he taimi ni, ʻoku te fai e meʻa pehē mai Tohi Tapu. Luseane. Ka ke fai kovi he ʻikai ke ʻalu ki langi, ē? Ka ʻikai ke lī hoʻo misinale he ʻikai ke ʻalu ki langi. Ka ʻikai ke tokoni ki he poor, he ʻikai ke ʻalu ki langi. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa, ʻū akonaki, ʻoku tau kiʻi tokanga ki ai pea tau kiʻi ilifia ki ai, ko e ʻuhinga ke tau lava ʻo ō ki langi. Naʻe pehē sio ia ko ē ʻa Dante, ke tuku ā hono fakailifia e kakai. He ʻoku sio ia ʻoku ʻi ai e foʻi talanoa kehe ia. ʻOku ʻikai ko e talanoa ia te te ʻalu ki heli kapau te te anga kovi, te te ʻalu ki purgatory, kapau te te ʻalu ʻo talitali ai. Kuo pau ke hanga hato fāmili ʻo lotua kita, mo ʻave paʻanga ki he siasi, ke te lava hū mei purgatory ki langi. Ko ena. ʻIkai ke, ko e ngaahi. Ko pulekatolio ena, Luseane. That's purgatory. Foʻi tā ena he tangata. Foʻi tā ko ē kapau. Tā valevale foʻi fakakaukau pulekatolio. That's right. Mo meʻa mai ki ai. Ko meʻa mai ki ai. ʻA te ʻoatu ʻa hēvani ʻanai ka ʻe hoko atu, hoko atu pē ko Luseane, siʻi tuli ʻa Dante mei Florence pea ʻalu leva nofo ʻi Ravenna, ē? ʻOfa ʻaupito ʻa Dante. ʻOfa ʻaupito ʻa Dante ʻe siana ko eni mo ʻene fuʻu ngāue. Ka ʻoku sometimes ʻe sio hangē ko ʻetau talanoa. ʻI he hangē ko eni. ʻE hoko ha meʻa ki ha taha pea siʻi pekia atu pea toki pehē mai, siʻi tā naʻe ʻi ai pē siʻi ʻaonga Siua. Tā ko ē ʻoku ʻi ai pē hoku ʻaonga. Tā ʻoku ʻi ai pē hoku ʻaonga. Tā ko tangutu ai taimi ni ta ʻaonga ʻaupito. Lahi kakai ʻoku pehē atu, ʻe siana taʻeʻaonga moʻoni. Tā siana tangutu noa ia moʻoni ko Lafitani, faʻa talanoa noa ia, talanoa maumau taimi, ē? Kae kehe Siua. Ka ko ē ʻoku ʻi ai pē hoku siʻi ʻaonga hangē ko Dante. ʻE toki ʻiloʻi ʻe te mau toki, ʻe toki ʻiloʻi he kakai. ʻIkai, fiemaʻu pē ke mou ʻiloʻi he taimi ni lolotonga ʻeku moʻui, ʻo hangē ko Dante. ʻO hangē ko Dante. Ke toki haʻu e ngaahi tuʻi tapu ʻe fiha mai ki mui ʻi hono fakamanatua mo hono feinga ke fai e ʻū manatu melie kehekehe. Kae kehe Siua ko e talanoa ē ko ē ki mui. ʻIo. Ka ko e siʻi tuli ʻa Dante pea ʻalu ki Ravenna, ē? He tuʻu pē ʻi ʻĪtali. Naʻe hiki ki Ravenna Dante he naʻe fakaafeʻi ki ai he tama pilinisi ko Guido, fika ua, da Polenta, ʻo Ravenna, ko ʻene mahuʻingaʻia ʻana ia Dante. Pehē atu leva kia Dante, haʻu koe ke ta nofo taua heni ʻi Ravenna, ē? Siʻi ʻalu leva ki ai ʻa Dante ʻo nofo ʻi Ravenna pea mo e pilinisi ko eni. Pea naʻe kamata ke kiʻi mahakiʻi ʻa Dante. He naʻe ʻalu ia, naʻe lolotonga ko ē ʻene ngāue fakatipilōmētika ki Venice, naʻa ne maʻu ai e mahaki ko ē ko e malēlia. ʻA ia ko e taimi foki ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faitoʻo lelei ki he malēlia. Pea puke ai pē tangata ko eni ʻo aʻu pē ki heʻene pekia. ʻO pekia ʻi Sepitema 1321. Naʻe telio e tangata ko eni ko Dante ʻi Ravenna, ʻi he falelotu Saint Pier Maggiore. Pea toe fakahingoa mai ki mui ʻi heʻenau toe talanoa ko ē kia Dante, ʻo ʻai e falelotu ko eni ʻo toe kiʻi mahuʻinga ange, ʻo ui ko e Basilica di San Francesco. ʻAlu mei he Saint Pier Maggiore ki he Basilica di San Francesco, ko hono feingaʻi ko ē ke fakamahuʻingaʻi ʻa e fuʻu ngāue ko eni ʻa Dante. Naʻe langa e fonualoto ʻo Dante he tangata ʻiloa ko Bernardo Bembo, ko e praetor pe ko e taki ia ko ē ʻo Venice, ʻi he taʻu 1483. Toki langa ai ʻi Venice e siʻi fonualoto ko eni, ko e ʻosi e taʻu ʻe 162 mei he pekia ʻa Dante. Ē? Ko ʻetau sio eni ko ē ke kamata ko ē ke ʻāʻā hake ʻa Venice, ʻāʻā hake ʻa ʻĪtali ʻo pehē, ʻoiauē. Naʻa tau hanga ʻo ngaohikoviʻi e tangata ko eni. Mālie. Nau toki ʻiloʻi e mahuʻinga ʻaupito e tangata ko eni. Pea toki langa fakalelei leva ki hono siʻi fonualoto ko ē ʻi Ravenna, ʻa e kofu tuʻa mo e kofu loto hono fonualoto, ʻi he 1780. ʻOsi e taʻu ʻe 459 mei he pekia ʻa Dante. Toki pehē hake tokotaha, ʻoiauē, ʻai muʻa ke tau fakaleleiʻi ʻa e siʻi fonualoto e tangata mahuʻinga ko eni. He ʻoku tuʻu mai foki ʻa māmani ʻo pehē mai, mani ko e siana ko e tangata ko eni ko e tangata mahuʻinga ʻaupito. Naʻe ʻikai ke mou angalelei ki ai. Naʻe ʻikai ke mou tauhi lelei ʻa Dante. Tonu ke mou fai ha meʻa ke fakamahuʻingaʻi, ʻa e tangata ko eni ʻi heʻene angalelei, ē? Mo ʻene fai meʻa lahi, mo e meʻa ngāue fakailifia ʻaupito. Mālie, mālie Luseane. ʻI hono fonualoto ko ē naʻe tohi ai, ʻi hono fonualoto, naʻe tohi ai e lea ʻa Bernardo Carnaccio, kaumeʻa ofi ʻa Dante, ko ʻene lau ki Florence. Pea tohiʻi leva ia ʻi hono fonualoto, Parvi Florentia Mater Amoris. Mālie Luseane. Parvi Florentia Mater Amoris. Florence, mother of little love. Ē? Ko ʻene pehē mai Florence, ko e faʻē ko ē naʻe siʻisiʻi hoʻo ʻofa he tangata ko eni. Foʻi lau lahi ia ki Florence, ē? ʻOsi tuʻu ia he fonualoto tangata ko eni. Florence, a mother of little love. Ē? Foʻi lau mamafa ia ki Florence. Kiʻi ongoʻi kiʻi ninimu ʻa Florence he foʻi tohiʻi e meʻa ko ia ē. Hangē ko e foʻi fakapoongi ko Sokalātesi naʻe toe fakatomala pea mamahi e fonua ʻa Kalisi ki mui. Tatau tofu pē ia mo e talanoa kia Tante Luseane. Ē? Ka te u kiʻi holomui Siua ki he taʻu 1321, 1329. Ko ia. ʻI he ʻosi ko ē pekia ko ē ʻa Tante mā ko e taʻu ia ʻe hiva. Naʻe toe feinga mai e tangata ia ko Bertrand du Bouchet. Ko e ʻilamutu eni ʻo e Tuʻi Tapu ko ē ko Sione 22, John 22nd, ē? Haʻu e tamasiʻi ia ko eni, ʻo kole ʻe ia ke tānaki hake muʻa e hui ʻo Tante. Foʻi talanoa ko eni, ʻoku ʻi ai e foʻi talanoa pehē ki Pilitānia. Ko ʻene loto, ko ʻene kei ʻita pē ʻana ia ʻa Tante, loto ia ke tānaki ange ki ʻolunga e hui ʻo Tante ʻo tutu. Ko e ʻuhinga ko ʻene fakafepaki ki he Vatikano. Ka naʻe luckily naʻe ʻi ai e fuʻu tuʻu fefeka ia ke ʻoua ʻe lava he tamasiʻi ko eni, he tangata ko eni ʻo fai e foʻi ngāue fakailifia ko eni. ʻA ia ʻoku ou manatuʻi Siua hoʻo talanoa ko ē ki Pilitānia. Hono toe toʻo hake ko ē hui e kakai. ʻIo. ʻA e foʻi, ʻa e taʻaki hake ʻa Cromwell, heʻene hanga ʻo tuʻusi ʻa e ʻulu ʻo Sālesi ʻUluaki ʻa e Tuʻi. Taʻaki hake mei he ʻepi ʻa e foʻi huihui ʻa e hanga ʻo fakatapu ʻo tuʻusi e foʻi ʻulu. Ē? Ko e toki fai ia ʻa Talisone. ʻIo. Pea ko e ʻita ʻa e tangata ko eni, ʻa Bertrand Bouchet, he ko e ʻilamutu e Tuʻi Tapu, ko ʻene pehē ʻana ia, toe, ʻai ke toʻo hake e siana ko eni ʻo toe tauteaʻi. Ē? Tauteaʻi, ka ko e fuʻu meʻa fakailifia. Ka ke mālō naʻe ʻikai ke lava fai ʻene foʻi ngāue ko eni. Naʻe toe feinga pē, lahi pē ʻa e kolo lahi ko eni ko Florence, ke toe fakafoki ange ʻa Tante, he? Nau kiʻi ʻā hake ʻa taha pē, ʻoiauē. Ko ʻetau fuʻu koloa ko eni naʻa tau tukuange, he? Naʻa tau liʻaki. Ke toe fakafoki ange ʻa Tante, ka naʻe ʻikai ke toe loto ki ai ʻa Ravenna ia. ʻOsi nofo ʻa Ravenna mo nau pehē, naʻa mou hanga ʻo tuli ʻa Tante. Mautolu ia ʻoku mau nofo mo Tante te mau tokangaʻi ʻe nautolu. ʻO aʻu ke hanga he kau kakai ʻo Ravenna, ʻo fūfū ʻi he siʻi sino ko eni ʻo Tante, ko ʻenau ilifia naʻa ō ange kau Florentine, ʻo kaihaʻasi. ʻAve nautolu e sino e tangata ʻo Tante ʻo fūfūʻi, ē? Fūfūʻi ʻo simaʻi ia he falelotu, ke ʻoua ʻe maʻu he kau Florentine. ʻA ia ko ʻetau fanongo atu ki he ngaahi talanoa ko eni, ʻoku ʻi ai hono fakaʻofa, ʻoku ʻi ai hono fakakata, ka ko e anga ia e taimi ko ia, ē? Toki ʻā hake ʻa Florence ʻo pehē, oh my gosh. Tau ō muʻa toe fakafoki mai e tangata ko eni ko e tangata mahuʻinga. Too late. ʻOsi tangutu ʻa Ravenna ia mo ʻenau tangata, ē? ʻOsi tokangaʻi ʻe nautolu pea siʻi pekia e tangata ko eni. Kae kehe naʻe langa he kau Florentine, ē? Pehē atu pē kau Florence pē, tau langa ʻe tautolu ha falelotu, ha falelotu. Ko ʻenau langa e falelotu ko eni ke pehē ke tanu ai ē, ke toe ʻoange ʻa Tante. ʻA Tante ki ai. Langa e kau Florentine ʻa e fonualoto, sorry. Fonualoto ʻo Tante ʻi he falelotu ʻi Florence ʻoku ʻiloa ko e Basilica di Santa Croce. ʻIkai pē ke nau ongo nautolu ʻoku ʻikai ke pehē mai e kakai ko ē ʻikai. ʻOmai nautolu ʻo langaʻi e foʻi fonualoto, ē? Mālie. Honau fuʻu falelotu ko eni ko e Basilica di Santa Croce. ʻOku kei tuʻu e foʻi fonualoto ko eni ʻe Siua, ʻoku hala taha ke ha taha ʻi loto, ē? Ko ʻenau feinga ko eni mo ʻenau ʻikai ke nau fanongo atu mo ʻo pehē mai e kau Ravena, heʻikai ke ʻoatu e sino ʻo Dante. Ka ko e ʻalu ē ko ē ʻa e fiemaʻu, pea mo e fakatomala. Mo e fakatomala. Ko e regretful, That's right. That's right. ʻA e toki maama hake foki Luseane ki he. Kuo tā e kane, but it's too late. Ki he fuʻu ngāue mahuʻinga ʻa e tangata ni, hē? ʻIo. Kuo too late he kuo ʻosi ava e keiti pea kuo hola e hoosi. Hūfanga he fakatapu. Pea ʻoku tohiʻi ʻi muʻa ʻi he fonualoto ko ē ʻi Florence, ē? Onorato altissimo poeta. Onorato ʻi altissimo poeta. ʻI he fuʻu fonualoto ko eni ʻi Florence, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha sino ai. Ko hono ʻuhinga Onorato altissimo poeta. Honor the most exalted poet. Ē? Honor the most exalted poet. Pea ko e foʻi kupu ko eni, ko e foʻi lea ko eni naʻa nau tā ʻi he fonualoto, ko e foʻi lea ia mei he kupu fā, ē? Ko eni ʻa e foʻi poet ko eni, ʻa e comedy, Divine Comedy. ʻA ia ko e Inferno eni, ko e talanoa eni ko eni mahalo ko ē ki heli, ē? Inferno foki ko e afi ʻoku ulo, fakailifia. Naʻe toe haʻu ki mui, ko e talanoa ē Sia, ʻa e tangata ko eni Sio ʻoku ʻikai ke tuku ia. ʻI he puleʻanga fakatikitato ko ē ʻa ʻĪtali, puleʻanga fascist ʻa ʻĪtali. Naʻa nau pehē ʻe nautolu ia, toe hanga ʻe nautolu ʻo fakahingoa ʻa Dante ko e greatest symbol of Italianness. Pe ko e simipoli fakatātā moʻoni eni ʻo e anga fakaʻĪtali. Ko e fuʻu puleʻanga fascist eni, pe ko e fakatikitato, ē? Pehē ʻe nautolu ia te nau toe ʻohake e tangata ko eni ʻo pehē, ko e greatest symbol of Italianness. Simipoli fakatātā moʻoni ʻo e anga fakaʻĪtali, ē? Ko e toe fakamanatu mai pē ia ki he kakai ʻa ia ko e 1940 ia, toe ʻohake e meʻa ko ia. Ko e pekia ko ē ʻa e kakai māʻolunga ko ē ʻi ʻĪtali, ʻoku ʻai honau tā honau death mask, ē? ʻA ia ko e kofukofu fofonga ia ʻonautolu ʻi he taimi ʻoku nau pekia ai, pea nau ʻeʻepa e mate. Naʻe tā ʻi he foʻi death mask ʻo Dante, ē? Fakapulimata ʻi heʻene ʻepa mate. Ka naʻe ʻikai ke tā ai he taimi naʻe pekia ai. ʻOku ʻi he Palazzo Vecchio ʻa e foʻi death mask ko eni. Pea naʻe ʻi ai ia ʻi he taʻu 1911. Palazzo Vecchio ʻi Florence, ē? ʻA ia ko e neongo ʻene pekia e tangata ko eni ka naʻe kei hoko atu pē. ʻAlu pē ngaahi ngāue ia mo e ngaahi fanga fuʻu meʻa ko e fanga fuʻu fakamanatu ki ai, he ngaahi hono death mask. Pea ʻoku pehē ko e death mask ko eni, naʻe tā ia ʻi he 1483, ʻe Pietro mo Tullio Lombardo. ʻA ia ko e ʻosi eni naʻe pekia e tangata ko eni he 1315. Ko e 1483 ē naʻe toki siʻi tā ai hono death mask, ʻa ia ʻoku tuku ia ʻi he Palazzo Vecchio, pe ko e Palazzo Vecchio ʻi Florence he taimi ni. Kapau te mou ʻalu ha taimi, te mou lava ke mou mamata ki he ngāue ʻa e tangata ko eni, mo hono fakamanatu e tangata ko eni. Ko e fuofua faʻu e tohi ʻo kau kia Dante, naʻe faʻu ia he tangata faʻu tohi ʻiloa ko Giovanni Boccaccio, ʻi he 1348, ʻi he ʻosi ʻene pekia. Ko e fuofua vakatau ʻa ʻĪtali naʻe langa he 1913. ʻA ia ko e langa e fakafetaulaki he tau hono ʻuluaki. Naʻe fakahingoa ko e hā, Siua? Fakahingoa ko e Dante Alighieri. Dante Alighieri. Lele mai pē hono fakamanatu ʻona e tangata ko eni. Fakaʻofoʻofa lahi ʻaupito, fakaʻofoʻofa lahi, ʻoku neongo ʻene pekia ka ʻoku lele pē hono ngaahi fakamanatu, ē? Fakaʻofoʻofa lahi ʻaupito ia. ʻI he 1921, naʻe fakahā he Tuʻi Tapu ko ē ko Benedict 15. Benedict fika 15, ko Dante, ko e celebrated genius ia ʻa e Siasi Katolika. Ē? Hangē ʻo fakahū mai, ko e tangata eni ʻa e Siasi Katolika. Neongo naʻe tuli, ē? Pea naʻe feinga ʻa e tangata ke ne hanga ʻo toʻo hake hono hui ʻo tutu. Pride and Glory of Humanity. Sio ki he fuʻu fakalāngilangi ko ia. Pride and Glory of Humanity. ʻA ia ko e Benedict, ē? Fika 15. Celebrated genius ʻa e Siasi Katolika. Toe fakafoki mai e Siasi Katolika Loma ʻa e tangata ko eni naʻa nau tuli, fakafoki mai kia nautolu, ē? Ko Tīsema 1965, naʻe fakahoko ʻe he Tuʻi Tapu Paula fika ono ʻa e hingoa fakalāngilangi fakalatina ʻo Dante, Altissimi Cantus. Altissimi Cantus. Ko e toe fakalāngilangi pē ia ko e tangata ako, he tuʻukimuʻa fakalāngilangi, ʻoku ʻikai ke toe ha taha ʻe toe laka ai. Ko e ngaahi fakalāngilangi ia ko eni ʻo Dante naʻe lele hokohoko, taʻetuku mai pē ia hono fakalāngilangiʻi e tangata ko eni ko Dante. Ē? Pea ne toe foaki ʻe he Tuʻi Tapu ko eni ko Paula ono ʻa e koluse kaliki koula mo e ukamea, ko hono telioʻanga, ko e fakamanatu ia hono taʻu 700 ʻa e mālōlō mo e pekia ko eni ʻa Dante. Okay? Taʻu 2020, naʻe toe hāʻele ki ai ʻa e Tuʻi Tapu ko ē ko Francis, ko e taimi ni, ʻo fakatapuʻi e koluse ʻi he faʻitoka, ē? Koluse ko ē naʻe fokotuʻu ai ko ē he Tuʻi Tapu kimuʻa, kimuʻa Paula ono. Fakaofo ʻaupito. Toe ʻalu atu, toe hāʻele atu e Tuʻi Tapu ko eni ko Francis he 2020, ʻo ne hanga ʻo fakatapuʻi e koluse ʻi he faʻitoka ko eni ʻo Dante. Ko e ngaahi Tuʻi Tapu eni ʻoku nau pehē ʻe nautolu naʻe hala, naʻe fehālaaki ʻa e meʻa kimuʻa. ʻI he 207, naʻe ngāue e kau ako mei he ongo ʻunivēsiti lalahi ʻe ua ʻi ʻĪtalī, mei Pisa mo Bologna, ke feinga ke faʻu e tatau e fofonga ʻo Dante. ʻA ia naʻa mou meʻa mai ai ʻoku ʻi ai foki ʻa e fakamahamahalo ki he fofonga ko Dante pe naʻe ʻasi fēfē. Naʻe feinga e kau ako mei he ʻunivēsiti ko eni ʻe ua ke nau faʻu, pe nau feinga ke faʻu e tatau ʻo e fofonga ʻo Dante. 2008, naʻe kole fakamolemole ai e puleʻanga Florence ki hono kapusi ʻa Dante ʻi he taʻu 700 kimuʻa. Ongo lahi, Luseane, ē? 208 eni kuo pehē, ʻikai pē ke nonga ʻa Florence. ʻIkai ke nonga e kakai ʻo Florence. ʻIkai ke nonga e Siasi Katolika ki he meʻa naʻe hoko ki he tangata mahuʻinga ko eni. Toki ʻiloʻi hono mahuʻinga kuo fuoloa ʻene pekia. Taʻu 700 eni kimuʻa, kuo toki kole fakamolemole ʻa Florence. Mapake fā ka ʻoku ʻikai pē ke ʻosi ʻene ʻalaha. ʻIo. 215 ʻi he Senato ʻi ʻĪtalī, naʻe fai ai e fakaʻilonga e taʻu 750 ʻo Dante. Naʻe fakatapuʻi ai he Tuʻi Tapu Francis. Ē? ʻA e tangata ko eni ko Dante. Neongo ko e ʻosi eni e taʻu 700 tupu, ʻoku kei toki, kei feinga pē ʻa ʻĪtalī ʻi heʻenau mamahi he meʻa naʻe hoko ki he tangata ko eni, ē? Ko e 2021, ʻa ia ko e taʻu pē eni ko eni, ʻi Mē. Taʻu ni. Mē taʻu ni. Naʻe toe fakalele mo fakamanatu e hopo. Hopo ko ē naʻe fai hono hopoki ko ē ʻo Dante ʻi Florence. Pea nau toe fakamāuʻi fakatonutonu ʻa Dante, ʻo ne hao leva ʻo toʻo mei he lēkooti naʻe fai hala. Mālie lahi. Ko e toe, ko e meʻa eni ʻoku toe mālie lahi. Mālie lahi, ʻio, ē. Ko e justice eni. Ko e toe feinga. Fakahisitōlia ʻaupito, Luseane. Fakahisitōlia, teʻeki ke Teʻeki ai, ʻikai, ʻio, hangē ko e teʻeki ai ha keisi pehē ʻi māmani. ʻIkai. Ē? Teʻeki ai ha keisi he hopoki he taha naʻa ne fai ʻahia pea ʻosi ka pea toe hopoki he taʻu ia ʻe 700 tupu kimui. Kuo hao, ē? Toʻo mei he lēkooti naʻe fai hala. Pea nau kole fakamolemole hono tuli. Ko e tā ʻo Dante ʻi heʻene tuʻu ʻi loto he moʻunga ʻo Purgatory, pea mo Florence, naʻe tā he tangata ʻiloa ko ia ko Domenico Michelino ʻi he 1465. Foʻi tā naʻe ʻohake ʻe Siua ʻanenai, fakaʻofoʻofa ʻene tuʻu ko ē, ʻene tuʻu ko ē ʻi purgatory, ē? Moʻunga purgatory. Naʻe tā ia ʻi he 1465. Ko ʻetau toe talanoa ko ē ki he Divine Comedy. Ko ha sio fakamaʻamaʻa nai, pe ko e hā e fakaʻamu ki ha tui ʻe ʻosi ʻa māmani ʻo ʻikai fakailifia ki he toputapu. Fononga ʻa Dante ʻi heli, Inferno, Purgatory, Pukatolio, mo Palataisi, Palaisi, ē? Ko e foʻi fononga ko eni ki heli, ki Purgatory mo Paradise. Ko e foʻi kupu ʻi he fuʻu tohi ko eni, ko e pehē ʻe Dante ʻi heʻene mamata atu ko ē ki he fofonga ʻo e ʻOtua. Manatuʻi ko ʻene ʻalu eni ko ē mei heli, ʻalu hake ki Purgatory. Pea ko ʻene talanoa ʻi he kupu fakaʻosi ko ē ki Paradise, ʻoku ui ko Paradise. ʻI heʻene mamata ko eni ki he fofonga ʻo e ʻOtua. Ko Palataisi ena hono tā e fakakaukau ʻa Dante. Pea ko ʻene talanoa eni ʻi he tohi. Alauda, alauda fantasia, qui manco possa. Mālie. Alauda fantasia, qui manco possa. Fakapālangiʻi. At this high moment, ability fails my capacity to describe. Ko e maʻu ia Siua. At this high moment, ability fails me, my capacity to describe paradise. Ko ʻene ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe lava. Foʻi mōmeniti ia ko ē ʻoku ʻikai ke ne lava, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane lava ʻana ia ʻo fakatātā pe talanoaʻi mai. ʻOsi hono poto nai ke ne toe hanga fakamatalaʻi e fakaʻofoʻofa e ʻOtua pea mo Palataisi. Mo Palataisi. Ē? He ko e, mou meʻa mai ki Palataisi ki he ngaahi tā ko ē ke. ʻIo. ʻI hono vavangaʻi mo hono talanoaʻi e meʻa ko eni. Fifiliʻi ʻe Dante, ē? ʻIo, ʻe Dante. He ko e hangē ko e talanoa ko ē ki hono tā, ko e Sistine Chapel ʻe Michelangelo. Ko ʻene feinga ko ē ke ne tā ʻa e ʻOtua. Naʻe faingataʻaʻia ia ai, ē? Naʻa ne tuku ʻe ia ia right up until the last moment. Ke ne tā e ʻOtua. Ke ne feingaʻi ange ke fakaʻofoʻofa taha te ne lava ʻo imagine. Ke ne lava tā ʻa e ʻOtua, fofonga ʻo e ʻOtua, ē? And he did. Pea naʻa ne, ʻi ai ʻa e ko e kau kakai ko eni, kakai tufunga lea, tufunga tā fakatātā, tufunga tā tongitongi. Ko ʻenau tā ko ē ha meʻa ko ē ʻoku nau pehē ko ē ʻoku out of this world, pe ko e ʻOtua, pe ko Palataiso. ʻOku nau talanoa maʻu pē heʻenau faingataʻaʻia, he kuo ʻosi honau poto ʻonautolu ia. ʻOsi honau skill ʻonautolu, ē? Heʻenau feingaʻi ko ē ke nau lava ko ē ʻo ʻai e meʻa ko eni ke tonu, ē? He ko ē ke nau lava ʻenautolu ia ʻo mākupusi pe ʻoku fēfē nai ʻa Palataiso. Alauda fantasia qui manco possa. At this high moment, ability failed my capacity to describe paradise. Naʻe mahino kia Dante ia ʻa e mahuʻinga ke faʻu e ngaahi faʻahinga lea mei he ngaahi lea fakaʻītali, ke fai ʻaki e faʻu tohi, ke fakaʻaongaʻi ʻaki pea ʻaonga ki he kakai tokolahi ʻi ʻĪtali. ʻO ʻikai hangē ko e fakalatina naʻe ngāueʻaki pē he kau ako pea mo e siasi. ʻOku faʻa ʻi ai e fakafehuʻi ki hono fakahingoa ʻe Dante ʻa e fuʻu ngāue lahi ko eni ko e Divine Comedy, ʻo ngali ko e fakaoli pē, pe ko e fakakata. Ka ʻoku ʻikai ke pehē. Ka naʻa ne pehē ʻoku ʻikai ko e fakakata pe ko e fakaoli e meʻa ko eni. Ka ko e sio ki he fononga ko eni, ko e fononga fakamamahi mo faingataʻa. Kae fakaʻosi ko e pehē lelei, ko e fiefia mo e te aʻu ki Palataiso, ē. Tui ʻa Dante ia te tau aʻu pē tautolu ki Palataiso. He ʻikai ke tau siʻi ngata pē ʻi heli mo e inferno, te tau ʻalu pē he fononga ʻo aʻu ki Palataiso. Ko e fononga mei heli ki Palataiso ʻi he fakakaukau fakapalataimi ki he comedy pe faiva fakaoli, he ʻoku kamata mei he fononga ʻa e pilikimi mo ʻene puputuʻu fakamōlale ʻi heʻene fononga pea fakaʻosi ʻaki ʻene vīsone ki he ʻOtua. ʻOfa pē ʻoku lava pē ke ke mou mahinoʻi ʻeku feinga. Feinga ʻaupito ke u kiʻi fakamatalaʻi atu ʻi heʻeku ʻilo ʻaʻaku ʻa e tangata fakaʻofoʻofa mo ngāue fakaʻofoʻofa, ngāue fakailifia, ngāue maʻongoʻonga ko eni, ko Dante Alighieri. ʻOfa pē ke ʻoua te ngali ʻa moutolu hingoa tangata ko eni, Dante Alighieri. Pea tau sio he ʻū faʻu hiva he taimi ni, ko e ʻū faʻu faiva, ʻū faʻu tohi, ʻofa pē ʻoku ʻasi hake he hingoa ʻa e tangata ko eni. Pea mou manatuʻi leva, this is Dante Alighieri. ʻOku kei feinga pē ʻa ʻĪtali ke nau fakaleleiʻi, ē, ʻa e hisitōlia mo hono ngaohikoviʻi e tangata ko eni. Nau toki ʻā hake ʻo pehē, ʻoiauē fakapō, ko e tangata fakaʻofoʻofa, tangata ngāue maʻongoʻonga. Anyway, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ki he polokalama he ʻaho ni, ko e ʻosi ʻeku kiʻi fakamatala ko eni kia Dante Alighieri. Mālō ʻaupito Luseane, pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻi heʻeta aʻu mai ki he konga fakaʻosi ʻeta polokalama, pea fakatauange pē naʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu, pea ʻoku ou fakamālō lahi kia Luseane ʻi he teuteu lelei, teuteu lahi, ʻi hono vahevahe mai ʻa Tante, pea ʻoku ou vakai fakakimoutolu ko eni ʻoku mou kau mai, ʻoku mou mālieʻia ʻaupito ʻia Tante, pea ʻoku ou tui pē ʻe pehē pē mo ha niʻihi te nau meʻa mai ki he polokalama ni ʻi he kahaʻu. Ka ʻoku ou fakafiefia ʻaupito Luseane ki he vahevahe, pea mo e felingiʻaki fakakaukau ʻoku ke fai, pea ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, hotau houʻeiki mo hotau kāinga, pea ʻoku ou fakafiefia ʻaupito. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fie vahevahe atu ʻe Luseane, kimuʻa pea ma tatau atu, mālō. Ko ʻeku mahalo ko ʻeku kiʻi fie kau atu pē Siua talanoa atu ko ʻeku, ʻoku ʻikai ko ʻeku māfana. ʻOku ou māfana he talanoa kia Dante. Ka ʻoku ou kiʻi, ko au, ko e taimi ni foki, ko e taimi ni ʻa e spring. Pe ko e taimi ni ʻoku lelelele pē loʻimata ia mo e fanga kiʻi meʻa ʻoku hoko ki he taletale mo e, ka ke, ke mou, ʻofa pē ʻoku mou tokangaʻi lelei pē moutolu. Ko mau he taimi ni ʻoku ma kiʻi nofo fale. He naʻa ku ʻalu ki falemahaki pea ʻoku ʻi ai e tokotaha ia naʻa ne maʻu e mahaki ko eni Covid. Pea ʻoku fiemaʻu leva he ACT Health ʻa Kenipela ke ma nofo maʻu. Ka ʻoku ou sai pē au ia. Ma quarantine, quarantine he taimi ni. Ma quarantine he taimi ni, ka ʻoku sai pē ia he taha ʻoku ma fuʻu ō mai ki ha feituʻu. ʻOku lava pē ke ma talanoa pē kiate kimoutolu. Ka ʻoku ou sio ko ē, ʻe sio ki he mahuʻinga ʻa e meʻa ko e huhu, vaccine, vaccinate, yeah, vaccination, he taimi ko eni. Kapau ko e talamai he kau toketā, kapau naʻe ʻikai ke u huhu vaccine, ʻi heʻeku ʻalu ko ē ki falemahaki ʻo nofo ofi ki he tangata ko eni naʻe puke, mahalo kuo u ʻosi puke au. Pea ko au ia, mahalo ko au ia te u ʻosi tangutu mai au ia mei he feituʻu ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Dante, te u tangutu mai ai ʻi Palataiso. ʻO talanoa mai kia moutolu. Pe ko Pulekatōlio. ʻIkai. Te u hangatonu, te u saiʻia au he talanoa ʻa Dante. Kae kehe, ʻoku ma kiʻi nofo fale he taimi ni ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ia. Ka ko e fakamanatu pē ke mou tokanga ʻaupito. Kapau te ke mou huhu pea mou kātaki atu ʻo huhu. ʻE sio ko e ma hao ʻalu ʻa Luseane ʻo fai ʻene appointment, pea tangutu vāofi mo e tangata ko ē naʻe teʻeki ai ke huhu pea naʻe puke he Covid. Ka ʻoku ma hao pē, fakafetaʻi, foki mai Luseane, pea ko mau ʻa eni ma kualentina, ko e quarantine, quarantine. ʻA ia ʻoku ʻosi ʻafē Luseane ʻeta nofo maʻu? ʻOku ke nofo maʻu pē foki koe.